na ka liang yong i, kam tæ da yoh i chem u kamra u Deputy Commissioner ryngkat u Principal yong Kiang Nangbah, yong ka Government Higher Secondary School Boys bad yong Girls. Tæ ha ka jingyachem yong i da yoh i u pyrkhat wa da tip iwa em kamwa da ki spah ngut ki khynnah puræ wa ym pu yoh admission katæ chooh. Tæ ya kani da chimkhia i u MLA leh ryngkat u DC ha kawa kani ka meeting da pyrkhat i ya rai lang hapoh Stiaw kawan u chim i ka sienjam u yoh pynyoh skur ya kini khynnah kiwa ym pu yoh class, khamtam ha kini ki class 11, 12. Kamjooh leh ha ka liang yong ki khynnah yong ka arts, dang bun chooh hi ki subject kam ki economics, ka philosophy wa ka history, kawa ki khynnah ym em pdiang i u chim kini ki admission. Tæ kyntu ya ki khynnah toh chim kini ki subject neibhah dang bun ka lad ya ki lada chim kini ki subject yow yoh ki jingpuræ wa biang.